Chibai ule tum anga kan thei chuan Mizoram MLA bial rang bi Chianna cholkar tinin bial khatte te karonda thin dona Ziaktu hian Zoram Chronicle sa English an lo da atan le ka chiara tan toifel takina ron ziak thina nga kandama pathian in remati chuan karon chiar chhozel donani Politics chu zan ni khata po thiladang lam zung thei ti shema ila tundin hmuna kan ngai dan le mu dan te tling tura kan rin te comment section lama kan soi ho don nia Mizoram MLA bial rang bi Chianna Aizawl East 1 Ziaktu Hruaia Kawlni the Paltu News Agency Aizawl bial tu na dan le hlui hi a in anglo ema Iuti hun lai pei kha chuan Aizawl hi bial ni central le norta chau thena ni in anua munlia thena ni le a chuwangin tuna bial dan le hlui hi soizom thiam har sat na la ya Aizawl East 1 kan ti hi Aizawl North ti mingpu char ni in kumsang khazakwa somriat pasari MLA in thlana tang khan Aizawl North 1 ti athla kani a kumsang ni pariat in thlan puidon bial siam rem khan Aizawl East 1 ti athla kani le tani he bial an then dan hi mak ang renga durtlang kalkanin si phir veng hlun muthi zuang tui thuam pui Falkland zemabok not bero lungbial bung le tui rial ten khom hloma henglai biala MLA hasaber chu puar thang liana ni Aizawl East 1 hi opposition bialan khat le a kumsang khazakwa somriat pali Congress sarkar tum khan puzai rem thanga PC ticket ading chu thlan kinani a abak chu opposition MLA an la nei mi alo tuna po CM berina bial me kani hi Mizoram State kan ni ma he biala MLA lo ni to te a indotin han soila kumsang khazakwa somsari pahnia arthang liana Mizo Union sang khazakwa somsari pariata Brigadier T Sailo PC sang khazakwa somsari pakwa a Brigadier T Sailo PC sang khazakwa somriat palia zairem thanga PC State kan ni nuwa MLA te han soile ila sang khazakwa somriat pasaria lalhimpui MNF sang khazakwa somriat pakwa a Rosang liana INC sang khazakwa somkwa pathuma lalming thanga independent sang khazakwa somkwa pariata Dr Lalzama MNF sang ni pathuma Dr Lalzama tho MNF sang ni pariata R Lalrin oma INC sang ni som pathuma R Lalrin oma tho INC sang ni som pariata Zoram thanga MNF Aizawl East 1 biala hian polling station somni panga zeta oma in thlan nung ber kumsang ni som pariata khan he biala hian mi paruk ngotan dinga MNF atangin to na bial to puzoram thanga CM hi ani a to na ZPM working president poke sap danga hi independent in adinga Congress in zemabok pa poke vanlal rona an din tir ba ka BJP atangin laldin liana saila wadinga NCP atangin kelal rin puini in zawsang liana independent adinga ombok sang hi som pariata khan puzoram thanga hian vote sang riat zathum somnga pariat mu in ama hnai ber tu puke sap danga vote sanga zariat somnga pali mutu kha vote sang ni zanga pali ngotina ne a Congress candidate Purona Khan vote sang li zasari somruk pariata muthung tun sang ni somni pathuma po hian party pathum MNF ZPM le Congress te hi in beile ber turan ni mela candidate dangte chu lo omle bokma se puzoram thanga khan vote la zonga 42.76% amupha a pusap danga khan 29.94 muthung hetia han clear mai chuan MLA ding lai le chief minister ni lai puramadin mun hi thaber turi na ngai theya
sum le pai le sarkara thil ti theina power tenen be hupur tak tur ni inalang bial mi puite po in CM nge bial ni chu an la thalhel viau thei bok chuti lain Aizawl khopuya tun na ya hian MNF party an chi thalo viau maya Aizawl East 1 bial chung local council in thlan zema boka ngei po ZPM an hne lawani kha ZPM lam hian an vice president pulal than sanga pucha teya ex-MLA an din tir dona ani hi politician senior PC party hun lai atanga an hruai tu lo ni chho ngar kumsang ni pariat congress sarkarin MLA seat an lak vak tuma rang tur zo biala atanga MLA ron tling theingat khani a experience nga to takani natile tun na ya omna party ZPM in man son na sat e mawang hian tlin theina chance thatakani chuti rualin ZPM lamin kalphung thar ti an au puilai hian ZPM a rau chuan kumlama upapol le kalphung hlui politics alo in chia hrep to ani na tewang hian thangthar le thalai zinga ZPM candidate rawa chuan atlana lo pol ani ve theina la ya ombok ome Congress party hian mithar MLA ala in candidate ngai lo ramhlun south pa pulasang luraral ten din tir dona ani hi thusoi thiam synod revival speaker hlui theologian ni bokani a hriat nokonga po duai lo hle inarin om party lian pathum candidate zinga kumlama po nau pangber mongzang ber turni inalanga thalai lam tan chuan bial tu MLA viak tha te na tang chuan athlan om ber ome chuti ruali ro chuan Congress party hi sarkar tla zo hliman ni a mipuya an latlana tok lo dewani mela an party structure ro liana party puile ngel nget ru rel rol an ni boka an party mi te an cho phur thiam chuan tlin na chance thatak nei bei har takan ni ang soito angin MLA ding lai le CM ni bok hi beya hupur om viau dona chuti lain CM ber hi zoram mi puin a ho tu berani awanga kan du khoplo berani thina a ho te minister fel le bial enkol thatak takan om lain ani ber hi akum te lo tam to nen khinnuam ber ani zolel theibok pucha te hian ZPM borwa ka mang thiam donim pusang lura hi ZPM committee sanga po lo om reng to an party boruak thuk zok hre chiang ani boka party hlun congress thachak na le ama mi mal thei na te hi amang tangkai thiamangem chief minister hi an phet thlurup mai don nge CM nge chu ato alo khir phian zok don ti chu east one voters te kuta omta e